E problema di e cierre di frontera entre Aruba y Venezuela ta andando pa varios aña caba y Gabinete Wever-Croes tin comprension pa e situacion fastioso aki y ta explorando tur posibilidad pa di un forma responsabel por logra haci un posibel reapertura di e fronteranan. Pa yega na un decision riba nivel y conciso, a trata e tema aki den Parlamento di Aruba awe pa asina haya sa e opinion di cada fraccion den Parlamento cual ta e mihor manera pa efectua esaki si un dia realisa e reapertura. Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes a repasa e motibonan di e cierre di e fronteranan. E frontera ku Venezuela a wòrdu será na yanüari 2018 dor di presidente Maduro di Venezuela. E tempu ei pasobra segun e nos tabata hòrta tur e koper di Venezuela. Esei no ta a resultá ku no ta e kaso. E koper ku tabata wòrdu eksportá for Venezuela tabata tin su dokumentonan ofisial. Ora ku nos a yega na konvenionan e ora kon pa habri e frontera bèk, tabata pa nan a mustra nos kon e dokumentonan ofisial ta, pa asina nos outoridatnan sa tambe kiko nan tin ku aseptá i kiko no, pa evitá e tipo di tildamentonan di ku nos ta hòrta koper. Nos a habri frontera mediano di 2018, lamentablemente na yanüari 2019 el a bolbe sera e frontera, e biaha aki pasobra Kòrsou lo a bira un hub humanitario pa e krisis humanitario na Venezuela i e no a gusta esei, nos el a sera frontera ku Aruba ku Kòrsou un biaha mas. Na mei di 2019, Venezuela a disidí di habri frontera ku Aruba so. I einan nos a bisa no, nos no ta kla pa e reapertura. E ora nos a sera e frontera einana entre Aruba ku Venezuela e tempu ei. I nos a invitá nan pa nos bai na mesa, pa nos negoshá bou di kua kondishonnan pa Aruba nos ta sinti nos safe, konfortabel i ku e ta bira un reapertura sigur i responsabel. E kombersashonnan aki a kuminsá promé ku pandemia, pero lamentablemente dor di pandemia nan a pega. I awor aki nada nos ta na mesa pa nos purba yega na otro, pa asina nos por yega na un reapertura di e frontera na forma safe, sigur, pero especialmente responsabel. Nos ta propone na Aruba pa nos habri prome e frontera maritimo, cu bou di condicionnan hopi estricto nos por permiti importacion, exportacion, pero mas tanto importacion di fruta, di berdura, di productonan, di comestibles, di materialnan di construccion, etc. Pero maritimo prome, bou di e mesun condicionnan cu nos a habiele na aña 2018. Tabata palabracionnan bon entre Aruba cu Venezuela, el a traha bon y esey ta locual cu nos ke purba. Despues, den un otro fase, bay pa e apertura di e e vuelonan anto si bo bisa e apertura di e vuelonan aereo pa pa nos por ta bon prepara pa esey. Aruba no por soluciona e problema interno di Venezuela, segun Prome Minister. Aruba mester recupera completo prome pa despues por yuda otro paisnan. Nos ta convivi cu e situacion na Venezuela, nos ta sigui tur cos, mi ke men nos tur tin famia, conocinan, nos tin lasonan economico, cultural, familiar cu Venezuela, e ta asina cerca di Aruba, pero na e momentonan aki nos tin cu realisa cu e problemanan di den Venezuela nos no por soluciona nan, ta Venezuela por soluciona su problemanan. Mientras tanto nos tin cu zorg si pa fortifica Aruba, Pa nos rekuperá di e krísis, pa nos ta mas fuerte, krea empleo pa nos hendenan, pèrkurá pa kalidat di bon kalidat di bida pa nos hendenan, enseñansa pa nos muchanan, di tur hende ku ta biba na Aruba, sea bo a nase na Aruba òf no, di tur hende ku ta biba na Aruba nos tin ku pèrkurá pa fortifiká nos pais i mehorá kalidat di bida. Pasobra e ora bo por e ora yuda otro paisnan ku nan retonan. Aldrich Warleman, Telenoticia.